Kematus sana. Makanlah nyong. Halo sana, kali ko lape buruk sarapan pagi dengan katupek gulai sana lengkap dengan bakwan dan plus dengan salalawak ko sana. Kali ko akan wajib icip-icip dulu sana. Ondeh, yuk sabana lama sana. Kalau untuk porsinya banyak sana pas bana. Kalau untuk sarapan pagi sana, kalau untuk jenis kuahnya banyak di siko sana. Ada kuah toco, ada kuah cupadak dan kini wajib-wajib adalah kuah paku sana. Uni ko yo babayo bana sana paku digulai di uni ko jadi kuah ketupek deh. Yo lama sana. Lain lo nikmat sana. Kalau makan ketupek kalian di siko sanaan di lupo bana lupo diri wade sana. Nyo kalau ndak nikmat pakai ko sana bakwan lengkap dengan kuah-kuah ko sana amdi. Kalau bakwan disiram dengan kuah-kuah paku sana lain lo sero sana lama ba gitu sana konyo. Wah coba sana icip-icip sana undi yo sero sana. Kalau untuk alamat sana yo di siko sana di depan BNI Ampang sana di Kota Padang sana pastinya sana. Oke sana sama mencoba.